Bo ora puntra mesun pregunta den otro show y bo bisa e ta meskos ku nan kulpa bo di algo ku pasa na Casa Cuna. Minister Rocco Chong, mane Minister di Husticia, bo ta kondena e aktonan aki? Ami, ami ta kondena tur akto ku no ta korekto. Hopi informashon no ta konosí ainda pafó. Una bes tin e spekulashonnan ki si esaki pasa den futuro, ki medida bo lo tuma, ki bo lo hasi diferente? Praktikamente si mi wak e proseso un rato, I mi ta ègt meen esei, nada malu no sosodé. Bunochi, bon bini na otro episodio di Face the Future, e show unda hobennan local por voice out nan preguntanan, nan concerns of nan vision pa Aruba cu e proximo lidernan di nos pais. Awe nos ta kinan cu number cinco riba lista di mep, Rocco Chong. Welcome riba e show, man. Bunochi, Mauro. Thank you pa e Sorry pa pone bo warda oportunidad. worry, by the way. No, trankilo, it's okay. My apologies. Mi ke bisa cu nos ta bay ta posting un episodio nobo tur djaluna, djaranson y djabièrnè. Riba Facebook y YouTube page di Self Making. Dus si by any chance bo tuma un short clip riba social media of bo ta mirando esaki, please subscribe, please share pa nos por yega mas hende posibel. Tambe prome ku nos kuminsá mi kier a duna un danki hopi grandi na loke ta Subway ku Exa Technologies. Di ora mi a splika boso e konsepto aki boso keda den y boso a fasilitá pa mi ehekutá e proyekto aki. Dus sin boso esaki no lo ta posibel. Rocco, manera mi a spliká bo ori, nos ta bai tin tres segmento den e show aki. Segmento uno ta un short Q and A ku preguntanan ku ta bini di oudiensia. Segmento number dos ta e diálogo i debate ku in person hóbennan. I segmento number tres ta studiantenan djafó ku ta manda un video den. Alright. Ban kuminsá ku segment number uno. E pregunta ku mi ta hasi tur hende, Kiko abo, Rocco, ta kere aden i kua ta bo meta mas grandi pa ku gobièrnu? Un bon nochi un bia mas. Danki pa e oportunidat. Mi ta kere e programanan aki ta hopi importante pa nos por skucha di di e hobennan kiko ta nan pensamentonan. Ma drenta politica pasobra e deseo tabata ta pa trese sierto kambionan. Mi a traha hopi aña den e sektor di hustisia, anto bo ta ripará ku for di e plataforma di politica bo por trese kambionan mas fundamental. Esei tabata e motibu dikon mi a drenta den Politica. Awor aki mi pasion y mi meta mas grandi ta pa percura pa salud mental keda riba agenda nacional y sigui inverti riba e parti aki. So personalmente mi ta kere e cos di mas erg cu por pasa un persona ta ora modo di bisa e ta struggle cu su mes y mi ta kere nos tin un deber pa brinda alivio ya nan. Cien por cent, duidelijk. Nice answer man. Thank you. E prome pregunta cu nos haya via nos Instagram ta. Si tin un proyecto grandi cu lo mester bay aanbesteding y compania local y compania local y companianan di afo lo participa. Cual compania abo lo scoge p'e, esun local of esun di afo y dicon? Semper nos ta escoge pa e calidad, pasobra mi ta kere esey ta e parti di mas importante un rato. Na final di dia bo kier pa locual bo cumpra den esa den e caso aki si ta un destaho of locual bo aproba, ta garantisá un sierto kalidat pa e departamentonan òf pa Aruba. Dus esei lo ta e punto di salida i obviamente si ambos, zowel un kompania djafó ku un kompania lokal, tur dos ta proveé e mesun kalidat, e eskohensia lo ta lokal ei ora. Un pregunta gewoon personal awoki, out of curiosity, vooral si ta trata dor di gobierno, dikon E first choice no ta eigenlijk pa bet pa un local. Mi ta comprende cu boso kier e maximum quality, vooral si ta trata, depende di ki servicio, bo mester e seguridad maximo tambe, pero dicon no bet pa esunnan local, pe ora nan mes por sigui desaroya y despues por offer un miho servicio tambe. P'esei mes, e ta depende di e proyecto un rato, e preferencia lo ta pa e local, pero tin cierto proyectonan simplemente cu Riba merkado lokal nan no por ofresé esei. Mi ta djis duna un ehèmpel, konstrukshon di un prizon, ku ta un proyekto ku nos ta trahando riba dje awor aki. Ya nan bo sa kaba ku lo bo mester bai ku un partij pafó di Aruba, obiamente lo bo tin subcontractors si na Aruba. Pero e punto di salida semper ta atrobe e kalidat, si e por wòrdu ofresí riba merkado lokal, nos lo bai pa esei. Oké, danki. Oké, Rocca, e di dos pregunta ku nos haya ku a bini di social media. Ta Rocca como minister bo a implementa diferente proyectonan pa fortalece e sistema di husticia y e bienestar social na Aruba. Bo por conta nos di algun di e proyectonan mas significante y impacto mas grandi riba e comunidad? Nan tabata, humildemente mi ta bisa esaki, nan tabata basta. Ami ta kere e inversionnan di mas importante ta e inversionnan cu nos ta haci den e profesionalnan. So na final di dia e trabou di hustisia i e parti soshal ta keda, manera semper mi ta bisa, mensenwerk. Si bo no inverti den nan, nan no lo por percura pa brinda servicio, garantisa seguridad, etc. Nos ta tin masha hopi opleidingennan. Un di e opleidingennan cu sigur mi ta hopi satisfecho cu nos a percura p'e ta e opleiding di multidimensioneel familietherapie. E ta algo completamente nobo, caminda ora ta trata retonan social, nos no ta enfoca riba e individuo so, pero nos ta enfoca riba full e sistema. Anto di e forma ey bo por logra yega tambe na solucionnan duradero. Un otro proyecto mi ta kere echt hopi significante pa eleva seguridad pa nos muchanan ta cu nos a inverti hopi den e crèshnan. Manera mi mi semper ta indica, nos mester cuminsa for di chikito, anto door di percura pa mas training, mas curso, mas conocemento bou di nos lidernan di crèsh, bo ta percura pa cu esaki tambe. Y diferente metodonan, por ta pa finalisa, diferente metodonan di trabou tambe cu nos a percura pa wordo implementa den full veld, ta codigo di proteccion, signs of safety, anto consecuentemente bo ta haya cu tur e diferente sectornan ta traha segun e mesun metodo. Esaki ta inversionnan cu mi ta haya hopi mas importante cu inversionnan infrastructural, cu tambe ta importante, no comprende mi malo, pero mi ta kere juist e inversionnan cu no ta echt tangible, pero cu ta percura cu e profesionalnan por brinda un miho servicio, ta loke ta echt make a difference at the end of the day. E statement ey mi por agree cune. Mi tin un pregunta si riba loke pa cay bisa di cu e di dos punto cu bo a bisa cu bo sa investeer den e crèshnan. Si. Con e investering ey ta mustra pa mi por comprende miho? Si, e tawata na prome lugar a bin cu e ley di kinderopvang pa regula e parti di crèsh. Anto a bin cu un handboek pa e kwaliteitseisennan caminda bo ta enfoca riba diferente aspectonan, entre otro e parti pedagogico. Anto juist pa reenforsa e parti ey mas, nos a brinda oportunidad, dus gobierno den e caso aki a cubri gran parti di e gastonan di e opleiding, un SPW opleiding riba niveau di mbo 3, juist pa tur e personanan aki tin e parti aki tambe y di e forma ey nan por guia nos muchanan mas miho cu tur e beneficio cu esaki ta trece p'e. E motibo p'e follow up ta pasobra mi no ta corda, mi ta kere ta den aña aki, por ta un par di luna pasa, cu a sali riba noticia par di desgracianan cu a ocurri na cierto crashnan y mi ta kere ta mas cu un crash toch, por ta dos diferente crash. Un di nan mi sa specific pasobra e señor cu ta traha na nos cas su yu ta atende un di nan, e no ta esun cu a sali den noticia, dus su yu no ta esun cu a sali den noticia, pero si e ta den mesun environment di nan. Y awor cu bo a mention esey, vooral cu bo ta investeer den e crashnan. Crashnan manera esun aki, unda cierto cosnan aki a ocurri, ta full privé of nan ta cay bao di esunnan por ehempel cu boso ta investeer den? No, nos ta duna oportunidad na tur. Dus tur crèche eigenlijk na Aruba ta ta privé. Y nos ta controla riba diferente aspecto. E parti di higiena, e parti di seguridad, e parti pedagogico. Nos ta haci esaki gefaseerd pasobra obviamente e inversionnan cu nan mester haci ta trece gasto cune. Y mirando cu pa hopi aña e e ley cu a wordo introduci Tawata un ley cu tawata tin mas di 20 aña parlamento tawata debati riba dje. Y awor ki e knoop a wordo doorgehakt y pa nos hacié gefaseerd pa e peso no ta mucho pisa mesora pa e crèshnan, nos ta haci esaki gefaseerd, pero e controlnan ta tuma lugar, e conversacionnan ta tuma lugar tambe cu e lidernan di crèsh. Por cierto, awor bo puntra proyectonan, un proyecto hopi bunita den cuadro di esaki tambe ta introduccion di e toolkit virtual, caminda tur e sectornan, Departamento di Mucha y Hoben a bin cu e proyecto aki. Departamento di Mucha y Hoben ta e departamento cu ta colabora cu tur e crèshnan. Anto nan a crea un plataforma virtual, un a la Kennisinstituut, pa tur e crèshnan, pero tambe tur e cuater sectornan, social, husticia, enseñansa y salubridad publico tin acceso na dje y di e forma ey e personal por keda upgrade nan mes constantemente y hunto cu nan peers nan por discuss tambe cierto casonan pa di e forma nan siña, pa di e forma ey nan siña for di otro. Alright, danki Rocco. Yes. Pregunta di Mariaca un tiki largo, sorry. No, it's okay. Awor nos ta bini di tres pregunta. Sa ki si ta den ingles, si bo no ta mind toch responde en papiamento. Okay. What are your plans to strengthen protection and support systems for victims of domestic violence here in Aruba? Sí. Un di e puntonan cu nos kier sigui enfoca riba dje ta juist e parti di violencia relacional, violencia domestico. Nos ta señala un reduccion den criminalidad, esaki ta wordo treci padilanti door di Ministerio Publico, door di Cuerpo Policial, pero tambe investigacionnan cu a wordo haci, uno na Inglatera y uno di ATA mes, caminda 98% di nos turistanan ta indica nan ta bin Aruba, pasobra Aruba ta un pais safe, nan ta sinti nan mes sigur. Pero un punto cu si nos ta haña cu nos mester sigui enfoca riba dje ta e parti di violencia domestico. Bo tin un dark number, hopi hende, ora nos papia di salud mental nos ta papia di un stigma, di un tabu, pa loke ta trata violencia relacional, violencia domestico e ta mescos. Loke nos kier haci pa sigui duna esaki mas atencion ta inverti mas den Fundacion Contra Violencia Relacional. Nos ta tin conversacionnan cu nan caba y a base di un investigacion cientifico cu nos a laga haci door di IPA pero tambe door di den colaboracion cu diferente universidadnan na Aruba, nos tin un, na Hulanda, sorry, nos tin un otro investigacion tambe, the prevalence of child maltreatment in Aruba. Nos sa cu nos mester duna esaki mas atencion. Y p'e motibo ey, e fondonan cu Fundacion Contra Violencia Relacional a puntra awor aki, nan ta bay hañ'e por completo. Nos ta papia di un aumento di casi un miyon florin, juist pa nan por atendé ku e víktimanan, duna nan e e terapia, e guia ku nan tin mester, pero tambe pa sigui krea konsientisashon. I ya kaba tin un kolaborashon awor aki entre Fundashon Kontra Violensia Relashonal i Kuerpo Polisial den e kaso aki pa foral e agentenan nobo kuminsá haña esaki tambe komo parti di nan opleiding. Kon fásil òf faktibel eigentlik e ta ora bo ta papia di por reallocate budget òf fondonan pa por dediká na esaki? Pasobra awor ei si si nos bai bèk na e episodio anterior ku ku nèt nos tabatin Miguel Mansur por ehèmpel, el a mention awor aki un 4% di loke ta e national GDP ta bai na enseñansa, e recommended amount ta 6%. Despues a papia di abuso di di bestia, anto kon bo protehé nan, tambe el a bisa ku un porsentahe por ehèmpel por bai nan. Awor ki tòg un argumento ku bo ta duna mi ta ku por dediká cierto porcentahe en esaki. Con feasible ta di bera? Pasobra hopi nos ta scucha diferente candidatonan, no, nos ta reallocate esaki, dedica en esaki. Con facil ta di bera pa move un fondo y dedica na algo otro? Tur cos tin djaber un rato cu e ciclo di e presupuesto, e preparacion pa cu esaki. Anto den e caso aki Conseho di Minister ta aproba e presupuesto. Anto prome cu e aprobacion ey tuma luga, bo tin tur e diferente discusionnan, debatenan ta tuma luga den Conseho di Minister pa wak unda nos ta aloká e fondonan èkstra. Den mi kaso un ratu, pa loke ta trata nos ministerio, mi ta hiba e kombersashonnan aki ku tur e fundashonnan, ku tur e departamentonan, mi ta wak kiko ta nan deseo, mi ta wak tambe data, pasobra ami ta ègt kere den data driven policy, anto a base di e data nos ta wak unda nos ta aloká e fondonan ei ora. E ta hopi importante pa bo tuma e desishon ei na momento cu e presupuesto ya caba wordo entrega. Semper bo por bin tambe achteraf cu nota di cambio caminda bo ta percura pa alocacion di e fondonan aki. Atrobe a nos a laga haci investigacion cientifico, esaki a wordo presenta na Conseho di Minister tambe y a base di esey den presupuesto 2025 tin 20 miyon florin adicional aloca pa e parti social, den e caso aki vivienda social, e parti salud mental y adiccion, e parti di violencia domestico, violencia relacional tambe. Danki Rock, esey ta segment number uno. Ban pa ban pa segment number dos awor aki. Esaki ta loke abo y e viewersnan por expect di Face the Future. Akinan bo lo mira seis hobennan dialoga of debati cu un lider of candidato di partido, den e caso aki cu Rocco Chong. Y e formato lo ta siguiente, un hoben lo bin sinta na mesa, unda ami ta sinta awor aki, Y e lo tin un total di seis minuut pa introduci su mes y su pregunta. Despues Rocca lo por responde y e bedoeling ta pa toch tin dialogo anto follow up questions. Dus mi ta comprende cu hopi politiconan ta tuma nan tempo pa responde, pero por ban purba duna chance pa sa pa tur dos banda papia. Ora e tempo aki caba, e studiante of e young professional lo bay sinta y otro lo bin te cu nos yega round seis. Ora round seis caba, como a menciona bo ori, Rocca lo tin e oportunidad di yama un hoben bek dilanti, I boso lo por kuminsá un bonus round, anto sigui papia. Por ta si boso no kubri un tópiko full, por ta si abo kier hasi un follow up question òf bo a sinti ke ta tin un pregunta, bo por yama un studiante dilanti bèk pa e round aki. E segment aki ta brought to you by Simart. Thanks pa e support anto yuda mi por trese hóbennan aden pa hasi preguntanan na un polítiko. Nos ta sinti ku hopi pregunta nos no por represent'é pa boso mes un bon ku boso mes, vooral si boso ta apashoná pa esaki. Dus danki pa hasi esaki posibel. Mi ta spera ku tur kos ta duidelijk, Rocky. Si tin un pregunta, esaki ta e momento pa hasi el. No, good to go, yes. Alright. Ami tin un pregunta pa bo. Ta bai un tiki cheesy, pero. Are you ready to face the future? I am. He's ready. Ban p'e. Bon nochi, Rocco. Mi nomber ta Francido y mi tin eigenlijk un pregunta cu nos por parti'el den dos. E prome parti di e pregunta ta, kico nos ta bay haci cu e e cantidad di hende cu nos tin mester pa yena e cantidad di posicionnan cu nos tin mester awor aki na Aruba? Y parti number dos ta, kico nos ta bay haci pa nos young professionals cu bay studia afo pa haciele aantrekkelijk suficiente pa nan bin bek Aruba? Correcto. Masha danki, Francido, pa e pregunta haci. Mi ta kere e shortage riba e mercado laboral ta uno cu tin nos atencion. Tin diferente maneranan con bo lo por close e gap ey. Entre otro, door di haci'e mas atractivo pa nos young professionals nan bin bek. Esaki bo por logra door di si nos como gobierno, den e caso aki como Aruba, haci un analisis di kico ta e tipo di profesionalnan cu nos tin mester kinan, lo bo por yega na acuerdonan eigenlijk cu nos studiantenan den exterior pa hacié e yori atractivo pa na momento cu nan ta cabando nan estudio caba, bo por ofrece nan un espacio, den e caso aki aparato gubernamental, pa nan por core nan stagesnan, consecuentemente ofrece nan un trabou tambe pa bin bek. Esey ta un un manera cu bo lo por close e gap ey. Un otro manera tambe ta cu ta parti awor aki dje maneo specificamente pa e mercado laboral, ta juist e alternative legal pathway cu ya caba ta den ehecucion, juist pa bo por mirando cu e desempleo ta abou awor aki, pero toch ora bo papia cu comerciantenan, nan tur ta indica cu nan no por haña trahadornan, anto juist door di esey bo kier flexibilisa, haci'e mas facil pa e personanan aki por haña un cupo di trabou riba nos mercado laboral. Dus e alternative pathway ta hou in kiko precies? E alternative legal pathway ta asina aki cu tur persona cu a drenta Aruba na un manera legal, pero a overstay pa X motibo, bo ta ofrece nan e oportunidad pa nan por legalisa nan estadia. Obviamente esaki ta mara na diferente rekisitonan, pero loke bo kier logra ta pa e comerciante cu ta worde confronta cu e reto pa haya empleadonan por haya e personanan aki pa nan por ofresé nan un kupo di trabou i alabes tambe una bes bo legalis'é e personanan aki tambe ku di un manera òf otro ya kaba ta traha ta bai drag af nan premisnan tambe. Dus di e forma ei e maneho ta hinká den otro. I e bedoeling ta pa nos bai implementá esaki òf el a wòrdu implementá kaba? El a wòrdu implementá kaba. E ta parti di e maneho aktual ku ta kai bou di e Ministerio di Integrashon pa bo por facilita e parti aki. Pero ainda nos ta bezig ta deal nos mes cu hopi labor shortages y y mane un young professional nos tin nos ta maneha basta negoshi y nos ta bezig ta wak y tambe tur mi mi ban bisa relacionnan nos tur tin problema pa haña hende pa haci locual nos tin mester. Dus con con Kiko of kua parti di e maneho nos por mehorá pa asina esaki nos nos prekurá pa esaki no bolbe pasa of no sigui pasa? Mi ta kere e parti sigur ku mester wòrdu mehorá ta e servisio praktikamente ku ta wòrdu duná, den e kaso aki Departamento di Labor foral, mirando ku hopi bia e kontesta ku e komersiante mester haña di dje mester haña di departamento pa e por sigui ku e proseso ta tarda. Esei ta un parti di dje. Loke nos a kambia tambe ta antes segun lei e promé aanvraag si bo ta un hende djafó semper ta negatief. Anto esei tambe nos ta kambiando awor ki juist pa por kom e komershantenan tegemoet. Mi mester bisa ku awor aki segun sifranan nos ta riba un all time low pa loke ta trata desempleo, tambe pa loke ta trata desempleo juist bou di nos hóbennan. Sinembargo bo ta ripará ku apesar ku Nos tin e desempleo abou ei, tin hopi profesionalnan ta buska trabou i kier bin bek, anto mi ta kere esei ta e proces ku nos mester fasilitá, pasobra tin espasio awor aki pa empleá hende. No, sigur ku si, nos mester di mas hende. Dus e souiso ta bai tin desempleo abou, paso nos mester di mas hende pa at least por soportá lokual nos ta hasiendo. Pero bayendo bek e ora ei na e young professionals, ki tipo di akuerdonan nos lo por sera ku nan pa asina e lo ta aantrekkelijk sufisiente pa nan bin bek Aruba? Mi ta kere for di Gobierno un rato su iniciativa lo mester ta manera mi a indica sa kico bo tin mester di dje den e aparato gubernamental, manda e personanan aki bay studia e ora pa ora nan caba studia nan por bin bek. Mi ta duna un ehempel di mi persona, ora ami a bay studia na Hulanda na aña 2000 pa inspector di polis mi a bay cu un studieopdracht. Dus mi a bay, mi a studia, ora mi a caba despues di cuater aña, Mi tabata tin mi trabou garantisá ora mi a bin bèk. I mi ta kere mirando un rato diferente áreanan, nos tin un shortage por ehèmpel na sikólogonan, nos tin un shortage na accountants den sierto departamentonan gubernamental. Ke men si nos por yega na un akuerdo ku hóbennan, laga nan bai studia esaki den un kolaborashon ku gobièrnu, konsekuentemente ora nan kaba nan por bin bèk mesora. Ok, i esei lo ta bisa papiando over di e e aparato gubernamental, right? Dus, Exacto, korekto. Dus uiteindelijk nan lo bin traha pa gobièrnu. Sí, Ok, korekto. pero kon nos ta bai hasi esei pa e privé sector? Dus kon, ki tipo di insentivo nos lo por duna pa asina young professionals bin bèk Aruba? E struikelblok di mas grandi, manera mi a komprondé, pa nan bin bèk ta e debe ku nan ta keda kuné, e di e studielening. Dus mi ta keda kere ya nan tin winst ta hala. No, no tin sierto winst. Nos a haña un kwijtschelding di 35% si bo keda na Aruba i traha pa mas di sinku aña, pero kiko nos ta bai hasi e ora ei ku e duolening? Korekto. Awel, na e duolening mes mi ta ta referí. I e 35% mes eigenlijk, manera mi a komprondé, no ta die aantrekkelijk ei, pasobra bo mester pag'é one time tambe. No. Ora, no, esei ta. Esei no ta berdad. Oké. No. Pero mi ta ta referí na e duo lening. Oké. Dus ya nan nos mes tin winst ta hala pa hasié mas atraktivo pa nan bin bèk. I obviamente tambe mi sa ku pa hóbennan ku kier bin bèk, e parti vivienda tambe ta hunga un ròl grandi. Bon nochi Rocco, mi nomber ta Franshona Mejia, mi ta un young entrepreneur kinan na e isla di Aruba y mi pregunta ta mas a base di e parti di mental health y husticia. Mi ta wak y comprende cu na Aruba nos ta hopi laks ora e ta bin na nos straf pa esnan cu ta haci daño na nos hubentud yong. E papia di e kandidat di pedofil na Aruba y e kandidat di nos muchanan cu ta sufri bou di e tipo di hendenan aki no por wordo ignora. Kiko Rocco lo hasi pa prevení e tipo di hendenan aki sali for di kia asina fásil i kon Rocco lo mehorá e sistema laks aki pa pedofil? Sí. Hopi danki pa e pregunta. Mi ta kere un un tópiko hopi importante. Na promé lugá, manera bo mes ta menshoná den bo pregunta, kon bo ke prevení esaki, mi ta kere un kampaña ku ya kaba ta ongoing awor aki ta e kampaña nashonal ku ta basa riba prevenshon, Mi mes un héroe. Mi ta kere nos mester Invertí den nos muchanan, krea e konsientisashon ei, duna nan e toolsnan tambe pa ora nan señalá algu, nan hasi esaki bespreekbaar tambe. Esei ta hopi importante pa bo por perkurá pa un persona haña un kastigu haltu, dus den e kaso aki pa nos no bai om laks ku esaki, tin diferente kos ya kaba tuma lugá. Na binti binti e a oumentá e kastigu dor di un kambio di lei. Nos a adaptá e maneho tambe ku ta di Ministerio Públiko, dus e aanwijzing kon pa atendé ku e tipo di kasonan aki a wòrdu kambiá, ta hopi mas estrikto awor aki i nos a invertí hopi tambe den e personal. Pasobra na final di dia, pa bo por haña un kastigu haltu, bo mester perkurá pa bo presentá un kaso sólido dilanti di un hues. Anto nos a invertí den tur e zedenrechercheursnan kaba, tur ta sertifiká awor aki. Nos a perkurá tambe pa e sikólogonan den e kadena ta sertifiká i na Aruba, mi ta orguyoso di e parti aki, nos ta e úniko pais den Reino ku durante di interogashon di minornan di edat ta wòrdu asistí tambe dor un sikólogo pa diferente motibu, entre otro pa nos por guia i perkurá pa e trouma pa e menor mes ta ménos. Den kia tambe hopi importante pasobra bo ke a prevení tambe pa ora nan sali ku bo a invertí den nan tambe. Nos tin un, nan ta yam'é un afdeling di gedetineerde zorg. Anto ya nan tambe nos tin psicólogonan, nos tin un colaboracion kia hunto cu Respaldo pa bo por duna e personanan aki tambe e guia, e terapia, e tratamento cu nan tin mester. Ke men di e forma ei nos ta atende ku e tematica aki, prevencion, e campaña nacional, e cambio di ley cu nos a introduci i invertí tambe den nos profeshonalnan pa di e forma ei nan por presentá un kaso fuerte dilanti Sí, i hues. e parti di psicólico eigenlijk tambe ta un na Aruba psicologia no ta algo cu ta eigenlijk worde enfoca riba dje y e ta hopi costoso pa un hende cu ya a experiencia algo asina pa bay un psicólico y por bay un terapia cu ta yuda nan den e proceso ey. E gobierno no ta eigenlijk yuda nan den e y trahe hopi mas como ta bisa aplicabel pa nan haci. Con Rocco lo yuda e hendenan aki cu no tin e financia pa por bay un psicolico asina? Correcto. Nos mester haci e cuido pa loke ta trata salud mental mas accesibel. Esey ta e punto di salida tambe di e maneho cu tin awor aki. Nos tin un roadmap pa loke ta trata salud mental te binti trinta, anto nos tin e diferente building blocksnan defini, entre otro e parti di financiamento, pero tambe e parti di haci e cuido mas accesibel. Loke nos a bin ta haci caba, si nos compara cifranan, 2017, Stichting Hunto den e caso aki tabata haya un punto algo miyon florin, awor aki nos a aumente te na 4.7 miyon florin. Respaldo tabata haya. 11 i algu mion florin, aktualmente nan tin 17,5 mion florin. Dus di e forma aki, nos ta trata di hasi e kuido mas aksesibel. Pa loke ta trata Respaldo i Stichting Huntu, bo no tin nodi paga pa e kuido ku bo ta haña yanan. Dus loke bo tin di paga eigenlijk ta ora bo ke bai un sikólogo privá. Pa atendé ku e parti aki tambe, nos ta bezig ta eksplorá kon nos ta bai adaptá e lei di AZV pa e parti di esaki tambe por wòrdu inkorporá. I un proyekto hopi importante juist pa hasi e kuido mas aksesibel, pa promé bes awor aki nos ta bai tin praktijkondersteuners pa e parti di salud mental na nos huisartsennan. Anto di e forma ei, fo'i momento ku bo yega na bo huisarts kaba, bo tin un profeshonal yanan ku por hasi e assessment i i sòrg pa bo haña e kuido ku bo tin mester mas lihé tambe. Wow, wow. I e sistema tambe pasobra mi ta komprendé ku e parti di respaldo tin varios konan ku ta un tiki ouderwets den e parti di hañando e persona profeshonal na tempo pa yuda e hendenan asina aki. Tin un sistema ku Rocco lo implementá pa modernize e respaldo pa ta un tiki mas equipped pa maneha e cantidad di hendenan experienciando esaki? Sí, nos actually tin diferente proyectonan ya caba wordo ehecuta, entre otro pa bo percura pa por duna un miho servicio. Nos a introduci bijvoorbeeld un proyecto cu yama Electronic Patiënt, Elektronisch Patiëntendossier, pa di e forma ey bo tin miho bista, bo por duna miho servicio y percura pa e cuido yega mas lihe. Un punto hopi importante tambe mi ta kere, paso ora ta trata salud mental bo no mester enfoca riba e sector ey so, bo mester enfoca riba cuater sector. Esun di husticia, esun social, esun di salubridad publico y esun di enseñansa. Anto p'e motibo ey, bijvoorbeeld, pa nos garantisa cu hendenan por haña cuido mas lihe y señalnan por wordo notifica mas lihe, nos ta bin cu diferente opleidingennan tambe pa e cuater sectornan aki. Entre otro, opleidingennan den kolaborashon ku PAHO i tambe Mental Health Professional Opleiding pa e sektornan aki. Di e forma ei bo ta perkurá pa ora un hende sufri di esaki e por haña ayudo mas lihé. Wow. Masha danki. Yes, thank you. Bon nochi Rocco, mi nomber ta Annerisa Tromp, mi tin 25 aña di edad. Mi ta actualmente trahando na IB Bank pa un aña largo awor aki. Mientras tanto mi ta haciendo mi masters tambe den finance. Den e ultimo aña, desde cu mi a bin biba bek vooral, mi a ripara tin hopi hotel extra cu ta bezig awor traha. Esaki men hopi cupo di trabou cu ta bay habri. Y mirando cu ya caba nos tin un scarcedad pa fill in e cuponan aki y ta premira Crecemento tambe den con hopi cu por tin. Ta e ora primera tambe cu ta bay tin un crecemento den populacion di loke ta en coneccion cu e scarcedad aki. Cual probablemente ta nifica cu nos ta bay importa e workforce pa por fill in e cuponan aki. Kico ta e plan eigenlijk pa scale up den e parti hudicial? Si por haci esaki un rato, focus riba esey un rato, anto tambe despues si por focus un rato riba e parti social. Sí. E tremendo pregunta pasobra e growth ei ta trese retonan tambe pa e parti hustisia i parti soshal. Pa loke ta trata e parti hustisia, muy en partikular, ya kaba nos a bin e último añanan aki ta oumentá e presupuesto pa ku hustisia. Esaki a resultá den diferente invershonnan, entre otro den invershonnan pa loke ta trata teknologia, pasobra mas i mas mi ta kere a base di teknologia bo por garantisá mas seguridat, nan mi pone asina. Entre otro radarnan rond di nos isla, proyecto di camara rond di full Aruba y di e forma ey bo ta preveni criminalidad, pero hopi importante tambe si algo sosode bo por resolve mucho mas lihe. Dus esey ta algo mi ta kere hopi importante y teniendo na cuenta cu aumento di nos populacion esaki ta inversionnan cu nos mester sigui haci tambe y obviamente na final di dia tambe bo mester aumenta tambe e parti di personal y esey tambe nos tin un plan specifica. spesífiko p'e kon nos ta bai oumentá e parti di personal a trabes di un groeifonds. Pa loke ta trata e parti soshal un rato, esei tambe ta keda importante, bo mester garantisá ku bo por brinda sufisiente aktividatnan na nos hóbennan muy en partikular pa ku esaki i pa enfoká riba e parti ei tambe nos tin un kolaborashon un rato ku Sede Aruba, un proyekto ku yama Barionan Sigur, Veilige Barrios, kaminda nos ta purba mas i mas di reaktivá e sentronan di bario pa di e forma nos por pone un aksento riba e parti soshal tambe i garantisá ku tin mas aktividatnan pa nos komunidat den e sentronan di bario. Dus di e forma ei un rato atendé ku tur dos aspekto. Obiamente. Ora bo wak e parti social, e ta encera, e ta hopi complex, e ta encera diferente tematicanan y pa bo atende cu otro tipo di problemanan tambe, ta hopi importante tambe pa nos keda enfoca riba e parti di concientisacion, mirando tambe cu un gran parti di nos trahadónan kisas no por atendé e workshopsnan ku ta wòrdu brindá. Mas i mas nos hasié outreachen tambe pa juist bo yega na pia di trabou di e personanan aki pa brinda nan e tools, e konosementu pa nan por atendé ku e retonan soshal. Ok. Mi a wak ku Rocco a bisa den un interview un par di tempu pasá ku tin un tekort eigenlijk kaba na polisnan na KPA. Awor esaki gezien ku ta bay tin un kresementu tambe ora den nos populashon i ya kaba ku loke nos tin awor aki kaba nos tin skarsedat. Kon asina nos por motivá e hendenan den bira polis den atendé e opleiding aki den un manera ku actually ta ke yama ta manera mas incentives wise. Correct, yes. E e reto no ta ku hende no ke apliká. E último klas ku nos tabata tin, nos tabata tin riba seishent persona ku a apliká. Dus esei ta oké. Un reto grandi ta dor ku nos tin palabrashonnan den kuadro di e maneho finansiero ku Hulanda, spesífikamente pa e personeelslastennorm, nos no por empleá mes hende, mes tantu persona ku nos kier. Sinembargo awor aki, e aña aki nos tabata tin tres klas kaba kuminsá, otro aña tambe tabata ta bai tin dos klas mas pa nos por bridge e gap ei. Pero hopi importante tambe, mi ta kere mas i mas ora nos wak aspekto di seguridat, nos mester ta konsiente ku e no ta un tarea solamente di kuerpo polisial mas. P'esei tambe nos ta serando loke nos ta yama koalishonnan di seguridat ku otro partnersnan. Un proyekto spesífiko ku ta dunando su fruta kaba ta e kolaborashon ku sektor privá den área hotelero, kaminda nos tin e manera nos konosé e bike patrol team, kaminda nan bou di mando di kuerpo polisial ta garantisá mas seguridat den e área. I esaki ta e tipo di proyektonan tambe ku nos kier amplia, mirando ku di e forma ei bo por garantisá mas seguridat, mirando e reto ku nos tin pa empleá personanan awor aki. I e parti sosial tambe eigenlijk ya nos tin un tekort i un wachtlijst. I gezien ku mas tantu si nos importá e workforce kinanan, tin un chans por ta un gran mayoria di nan no por bai afford por ta un bai privá seka un psikoloog. I por ta nèt nan mester nan si nan ta bin djafó i nan ta bin biba i aklamatisá na un otro kultura. I vooral si ta manera un teenager òf e muchanan mas yòn. Dus kon asina nos por motivá kisas nos generashonnan pa studia bira psikoloog pa bin bèk ku e diploma aki? Korekto. E ta un tremendo pregunta. Mi ta kere atrobe nos no mester enfoká riba gobièrnu so den e kaso aki. Mene un di e speerpuntennan pa loke ta e policy pa loke ta trata mental health ta tambe kolaborá ku sektor privá den esaki. ATIA, sorry, FTA, algun siman atras tabata tin nan kongreso i mi ta hopi kontentu di awa kon nan tambe ta enfoká riba e parti di salud mental. Ora ta trata mental health, nos ta papia mental health in all policies and in all sectors, anto sector priva tambe como bon dunador di trabou mester brinda atencion na e parti aki. Pero di nos banda nos lo sigui aumenta e presupuesto pa loke ta Stichting Hunto y Respaldo. Ok, danki. Yes. Bon nochi, mi nomber ta Nick Zara, mi tin 19 aña y mi tin un tiki un statement pa puntra kinanan, follow up by un question. Abuso di droga ta un asunto cu ta afecta hopi famia y comunidadnan na Aruba y mientras cu organisacionnan manera fada, e Foundation Anti Drugs Aruba, ta haciendo un bon trabou y un trabou hopi balioso, nan ta pa gran parti un non-governmental foundation. Mi pregunta na bo ta, dikon no tin mas ayuda directo of financiamento dirigi na yuda hendenan cu ta deal cu adiccion pa superá nan adikshon di droga òf duna programanan edukativo pa prevení abuso di droga. Sí. Mi ta referí un rato na e parti di fondo ku ta wòrdu brindá. Si nos wak un rato spesífikamente fondonan ku ta wòrdu brindá awor aki pa e parti di adikshon i salud mental básiko, pasobra nos a restrukturá e parti aki, nos ta wak un oumento di un punto un mion florin na 2017 te ku kuater punto algu mion florin awor aki. Esaki ta e tipo di invershonnan ku nos mester sigui hasi. Importante pa splika tambe, un di e kosnan ku nos a hasi na inisio di e gobernashon aktual, nos a hasi investigashon sientífiko. A base di e investigashon aki ku ta a wòrdu hasi dor di ipa i universidatnan na Hulanda, Vrije Universiteit, nos a definí kiko ta e áreanan ku nos mester bai invertí den dje den futuro. E investigashon aki tur muchanan ku ta atendé vijfde i zesde klas na Aruba a wòrdu enkuestá i p'esei nos sa kiko ta biba den e konteksto di kas, den e konteksto di skol i den e konteksto di komunidat. Tambe tot tin focus groupsnan. I un di e puntonan ku a sali afó di esaki ta ku nos mester sigui invertí den e parti di salud mental i e parti di adikshon, dus salud mental básiko un rato. I e añanan nos dilanti nos lo sigui oumentá supsidio, den e kaso aki tambe pa fada, pa nan por perkurá pa nan yega den mas skolnan ainda na Aruba, pero no na skolnan so, den nos sentronan di bario tambe pa informashon por yega. Loke mi kier add on na esaki tambe ta ku nos tin otro fundashonnan tambe ku ta brinda informashon na nos hóbennan sobre na final di dia bo kier evitá ku e hóben den e kaso aki ta hasi e eskohensia pa bai usa un supstansia. Anto pa bo por logra esei bo mester brinda nan e tools, e konosementu, e skill set pa nan por bisa no mo di bisa. I fada tin diferente dje programanan aki, Famia Plañá tine i asina tin hopi otro fundashonnan tambe ku tin esaki pa nos por juist enfoká mas riba e parti aki. Juist, dus bo ta di akuerdo ku salud mental ta tuma un gran parti di hopi di adikshonnan di droga na Aruba? Mas i mas bo ta ripará, nos tin un plataforma por ehèmpel ku yama Veiligheidshuis kaminda tur instansianan ta bini huntu i mas i mas bo ta wak ku e parti di adikshon ta bai man den man ku retonan pa loke ta trata salud mental tambe. Hopi bia un persona mo di bisa si e ta sinti su mes depresief, e ta bai usa un supstansia. Anto n'e momento ei e por eskalá, anto e ora ei bo ta bai haña sowel ku bo tin reto ku e parti di adikshon, pero bo tin tambe reto ku e parti di salud mental. Dus si e ta bai man den man, e ora ei kon bo ta haña ku nos por drecha e ora ei e salud mental na Aruba òf ya trahel mas mihó, no? P'esei mes dor ku e ta bai man den man, nos a restrukturá esaki kaminda nos no ta papia mas di adikshon su so, pero nos ta papia awor aki di salud mental básiko. Anto Stichting Huntu ta atendé ku tur dos, juist pa bo tin e kombinashon ei. Dus na Stichting Huntu por ehèmpel, bo tin un verslavingsarts, bo tin sikólogonan, bo tin verpleegkundigenan, anto huntu nan ta brinda e e kuido, e terapia ku e persona tin mester di dje. Na Aruba mi sa ku tin hopi diferente lugánan manera NA of AA, dus Alcoholics Anonymous anto Narcotics Anonymous. E nan bo tin hopi hende ku ta deal ku rehabilitation di droga. Bo ta haya lo ta un bon idea si bo lo por gara un par di hendenan ei pa duna edukashonnan na skol. So mi ta haya hendenan semper ora nan a bai dor di algu nan ta mas passionate over di kiko nan ta papia. Full di akuerdo. I p'esei tambe den e programanan di konsientisashon e clipsnan tambe hopi biaha juist e personanan ku a pasa aden ta wòrdu usá pa nan duna nan testimonio. Mi ta bai mas leu ku bo, nos a introdusí diferente ekiponan nobo, servisionan nobo, juist pa atendé ku e parti aki. Nos tin un ekipo awor aki ku yama Bemoeizorg. Kiko esaki ta? Ta un team di profeshonalnan ku ta letterlijk riba kaya, nan ta Bai papia ku e adikto ambulante pa purba di konvensé pa buska ayudo. Anto den e tim aki tambe tin loke nan ta yama ervaringsdeskundige, dus personanan mes ku a pasa den dje i ku a rehabilitá por kompleto, juist pa usa nan eksperensia pa yuda otro personanan sali for di e adikshon ku nan ta den. Anto e kos di bemoeizorg aki ta kon largu boso tene implementá kaba? Esaki un rato for di mi kabes, nos a kuminsá na binti 22 kuné. I e intenshon ta mirando atrobe e investigashon ku nos a hasi ku otro aña nos bai invertí mas ainda den esaki ta pa ampliá tambe. Awor aki e ekipo ta enfoká hopi den playa i e intenshon ta pa nos breid esaki uit tambe pa San Nicolas. I ora esaki wòrdu implementá ful ki statistikanan bo por wak ku ta proof ku e ta yudando ku adikshon di droga? Bo ta ripará ku bo inloophuis na Meiveld awor aki ta hopi mas yen, dus e Personanan ku tin mester di e dagbehandeling ta ègt yega ya nan i mirando e desaroyo aki tambe Stichting Hunto a invertí awor aki den Centro Colorado kaminda a amplia e kantidat di kama ku tin ya nan pa nos por brinda ayudo i tambe nos a enfoká pa promé bia awor aki hende muhénan tambe por haña e kuido na Centro Colorado. Dus mirando e desaroyo aki nos ta wak ku hopi mas persona ta yega na Meiveld ku ta nos inloophuis pa haña e ayudo aki i konsekuentemente bo kier haña nan e yora pa haña e tratamentu mas largu den Sentro Colorado i p'esei tambe e invershonnan a tuma lugá ayanan. I ku teknologia inovando tur dia bo ta kere ta un bon idea pa nos por hasi. Bon nochi, mi nomber ta Kevin. Prome mi ke aklará ku mi no ta en kontra di niun partido. Mi pregunta ta a base di loke un studiante por haya online i research online. Ta tin diferente kaso, pero mi ta kier hasi pregunta tokante e kaso aki, pasobra el a yama mi atenshon hopi, mi ta kurioso e ag pasá kiko minister ta pensa di esei. Ta tokante e kaso ku a pasa añanan pasá di Lotto, ku ta tin un malversashon di nuebe, segun mi e sifra ta nuebe mion florin, i enrikesimentu di famia. Segun mi tabata e kompania di e ruman hòmber di e enkargá e tempu ei ku tabata Andy Cruz. Despues di esei, segun mi el a pasa e screening, el a bira minister. Despues último m'a lesa tabatin un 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 drama ku un kuenta tokante un plaka ku e tabata víktima ku e no tabata sa. I tambe m'a tende ku bo ora puntra mesun pregunta den otro show i bo bisa e ta meskos ku nan kulpa bo di algo ku pasa na Kasakuna. Of na un di instancianan aki pasobra e ta di apart di bo. Correcto. Esei mi ta duna e e beneficio di e duda. Awo m'a lesa tambe un articulo cu e mesun meneer aki a firma pa e e dos evento cu tabatin di MC of algo asina, anto esaki tabata un ghost company di e ruman muher cu a cera na 2018 pero ta wel su firma tabata tey pa e placa drenta e compania. Awor mi pregunta ta esaki, Minister Rocco Chongman, e Minister di Husticia, bo ta condena e actonan aki? Ami, ami ta condena tur acto cu no ta corecto. Na mi sali na bisa esey, mi ta haña un tremendo pregunta cu bo ta haciendo pasobra ya nan bo ta ripara cu hopi informacion no ta conoci ainda pafo. Claro. Pa loke ta trata e caso di Lotto pa Deporte, mi sa cu e ta un caso cu ta data, mi ke sa, for di 2010. E ta importante pa splica cu full e proceso ey a worde investiga y tres, seis hues a declara den e caso aki Andy liber di tur actonan y awor aki tin un caso juist den corte pasobra nan a constata cu nan a loke nan ta yama un rato un onrechtmatige daad a worde cometi contra su persona. Dus esey ta e E mocion parti. di confiansa, di desconfiansa cu No, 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 esaki ta den caso di Lotto ainda. Ah, el Dus caso di Lotto, full e ok. investigacion ey a worde conclui cu ta un onrechtmatige daad a worde comete contra su persona. Despues di esey el a wordo gescreend y el a pasa pasobra no tin nada y e por a bira minister. Pa loke ta trata e caso ultimo aki, y p'esey mi tabata referi un rato na Casa Cuna, na Imeldahof, ora un fundacion cay bou di bo, nos tin un structura cu nos ta yama Good Corporate Governance, anto eigenlijk bo kier pa e fundacion por actua autonomo. Y p'esey bo tin e directiva, bo tin un raad van toezicht cu ta juist vigila esaki. Y kico a pasa den e caso specifico aki ta cu e director di e fundacion lo a haci cosnan malo, e raad van toezicht a actua y na momento cu nan a informa e minister, e tambe a actua. Dus tin kehonan a wordo entrega zowel door di e minister como door di e raad y e persona a wordo kita for di trabou tambe y tin un investigacion ongoing. Claro, si. Apesar di esey, e minister a wordo yama den parlamento pa responsabilisa su mes y ya nan el a mustra tur e factsnan. Anto loke mi a bisa den e otro show ta tambe cu mi mi no a hañ'e bon pasobra bo a yama e persona pa bin splica, pero ya caba e mocion e desconfiansa tabata cla. Y Claro. prome cu e reunion ey tabata tin un reunion di comision tambe, anto den un reunion di comision bo por haña hopi mas informacion. Si. Anto Oh, sorry. esey nan a cancel'e. Rocco ta haña esaki tabata mas un hugada tactico cu a base di fundamentonan balido? Lo loke mi a bisa, si, pure politics. Pure politics y bo a si bo a sigui e reunion tambe y bo a sigui e discursonan ya caba den e prome ronda nan tabata bisa e minister awe abo mester bay cas y despues e otro ministersnan mester bay E cas. sentence siguiente, si. Correcto. Ke men ya nan bo ta ripara ke intencionnan nunca no tabata husto. Pa loke ta trata e ghost company esey tambe a wordo aclaria por completo den e reunion ey caminda el a indica cu E compania no a cobra, e persona a cobra directamente. Dus e, mo di bisa, e informacion incorrecto cu a wordo saca Claro, afo. pero asina mes e persona ta relacion hopi cercano di e meneer. Esey ta berdad y esey tambe mi a bisa semper, bo por, mo di bisa, tin bo opinion riba esey, pero e no ta asi cu a actua incorrecto, contra regla, contra ley. Anto ya nan tin un diferencia. Entonces e compania ta un beauty salon segun mi, anto e ta un evento deportivo. Korekto, pero atrobe e no a kobra riba e kompania, el a kobra dirèkt komo MC. Awor mi tuma mi tempo ta bayendo. Otro kos, ya, esaki ta pasado loke a pasa. Awor den futuro, paso obviamente nos no sa, wèl, si e kaso bisa ku no ta bèrdat, bèrdat òf no, semper tin diferensia di opinion den públiko. Awor, una bes tin e spekulashonnan aki, si esaki pasa den futuro, ki medida bo lo tuma, ki bo lo hasi diferente? Prácticamente si mi wak e proceso un rato y mi ta echt meen esey, nada malo no sosode. Pasobra e minister. Pero aun asina nada malo no sosode, toch e pueblico, e pueblo, e pueblo lo keda skeptical y ban bisa cierto confiansa lo worde perdi. Y mas si nan ta wak partido nobo nan ta sali, bo sa, nan ta cambia richting of algo. Kico bo lo haci ban bisa pa gana e hendenan bek of bo sa, aunke nan bo por bisa e pruebanan tey cu nada malo no worde haci, kico bo lo haci toch? Pasobra toch e ta keda den cabes di hende. Ami ami ta kere ta importante, entre otro manera e programanan aki pa keda duna informacion corecto. Di e forma ey so bo por percura pa Informacion incorecto no wordo usa y opinionnan wordo forma a base di esey. Esey ta e unico practicamente cos cu bo lo por haci pasobra e factsnan ta papia pa su mes, pero bo mester echt percura pa e informacion corecto tambe yega tur caminda. Ok. Si. Tempo a caba. Alright. Yes. Bon nochi. Mi nomber ta Faisal Lobato de Mesquita. Mi ta un fourth year student di toegepaste psychologie na Hulanda. Y sei mi ta hopi bezig cu mental health. Manera cu oro papia basta awe. Awo mi pregunta ta, nos a cuminsa cu na Aruba mental health ta un stigma hopi grandi. Yes. Tur hende ta kere si bo tin problema mental bo ta loko. Yes. Of ku bo bai un psicoloog bo ta loko. Korekto. Awo, pa e e tema di mental health i e stigma ku tin na Aruba riba esei, kon abo komo politiko ta wak un solushon konkreto i realístiko ku por implementá riba un lange termijn eigenlijk pa eigenlijk kombatia e stigma ku tin riba mental health. E stigma nos mester doorbreken na prome lugar djis door di papia erover. It's okay to talk about mental health. E ta sona hopi simpel pero yanan e ta cuminsa. Y mi ta kere como minister den e caso aki mi tin un rol hopi importante den esey pa keda ta un advocate pa e parti aki. Pero ta importante tambe un rato pa nos bin ku kampañanan nashonal di konsientisashon i pa nos garantisá tambe ku no ta eenmalig pero ta algo duradero. Nos a introdusí e kampaña Mind Matters, e aña aki nos a kuminsá kuné. E promé seshon tabata na Kas di Kultura, kaminda a trese diferente profeshonalnan huntu i basically e mensahe ta it's okay to talk about mental health. Hendenan ta duna nan testimonio i mi ta kere ya nan kaba bo ta kuminsá dor di kibra e stigma. Di otro banda tambe mi ta kere lo nos mester enfoká atrobe riba nos hóbennan, riba nos muchanan, pasobra e ta algu ku durante hopi aña a wòrdu kreá di e forma ei i mi no, personalmente mi ègt ta keur af manera bo ta bisa ku ey e persona ei ta loko pasobra el a bishitá respaldo e persona ei. Dus esei nos mester kuminsá kibr'é, anto eigentlik dor di invertí na nos muchanan. I fada tin un ròl hopi importante den esei, pero mas i mas bo ta wak ku otro fundashonnan tambe ta kuminsá enfoká riba e parti ei. Pasobra ora ora nos papia di e well-being di nos muchanan, no opstante pa kua parti abo komo fundashon ta enfoká riba dje, e parti di salud mental semper ta bini bèk. Anto di e forma ei mi ta kere nos lo por ègt kibra e stigma pa tur hende sinti nan mes konfortabel pa papia derover, pero si bo mester di e ayudo, Sinti bo mes konfortabel tambe pa bai busk'é. Ya. Oké. Awor, Rock a papia over di kuminsamentu na, kuminsando na nos muchanan eigenlijk na skolnan. Si nos wak un rato den mi eksperiensia, di esei so mi por papia. Sí. Ora mi ta na kolegio ta tin un tekort na sociale werkers. Yes. Esei mi ta kere ainda ta un speel un ròl na tur skol. Sí. Si mi pensa mes di un skol ku mi konosé pariba di brug tin un sociale werker so pa un skol di si mi no ta hera seishen mucha. Het komt niet rond. Klopt. Kon nos ta zorg pa esei eigenlijk worde solushoná? Korekto. E zorgstructuur na e skolnan ta keda un punto di preokupashon. Manera mi a splika awor ei, loke ta hasié un rato difísil ta e palabrashonnan ku tin pa loke ta e personeelslastennorm. Pero loke nos ta purba di hasi awor aki kaba ta sera konvenionan un rato entre Stichting Huntu i diferente skolnan. Por ehèmpel, Stichting Huntu tin unu ku Stichting EPB. Anto di e forma ei bo ta garantisá ku tantu dia pa siman nan ta presente na e skol. Pa por brinda informacion, guia, ayudo. Zorgstructuur ta keda un punto cu mester haya mas atencion. Mi ta hopi autocritico pa cu e parti ey tambe. Tin ideanan con nos por logra esaki a traves di fundacion por ta, pasobra e ora e no ta bay wordo geoormerkt como personeelskosten. Anto di e forma ey via un stichting e ora bo por emplea trahadornan social, psicologonan etc. Juist pa nos inverti den e scolnan. Pero un parti hopi importante tambe ta un rato garantisa cu nos ta brinda mas curso, mas conocemento pa nos maestronan, pasobra na final di dia nan tambe por señala cierto cosnan y nan por verwijs e hoben door e ora pa e por haya e cuido. Pasobra nan tin mas contact eigenlijk cu e studiantenan cu un hende exterior bijvoorbeeld. Yes. Ja, oké. Y si nos tambe eigenlijk bay riba e mesun topico ey di No tin genoeg sociale werkers. Nos tambe tin un brain drain na Aruba. No tin genoeg sociale werkers ta bin bek Aruba. No tin genoeg psycholoognan ta biniendo bek Aruba. Ami mes ta dudando pa bin bek Aruba. Anto ami tin un achtergrond den toegepaste psychologie. Kon ami ta, kiko ta eigenlijk e benefits, kiko ta bai ta e motivacionnan pa ami bin bek na Aruba bijvoorbeeld? Mi mag di puntra bo kiko ta juist e struikelblok di kon bo no kier bin bek? Si. Onder andere mi duo. Mi duo lening. De markt voor psychologen. Ami tambe ta pensa si mi bin Aruba y mi bira un psycholoog, ami no ke bai ta e persona ku ta bai probecha di tur e sakonan di nos pueblo, en bes di tin eigenlijk e struktura ku hende por bin mas fácil na un psycholoog. Right? Si ami ta bai probecha di un hende ku no tin hopi plaka, Pa mi bai pidi hopi placa ta only de top class mi ta haña. Ja, correcto. Dus eigenlijk is de vraag, hoe gaan we dat doorbreken? Ja, goeie vraag. En ik denk dat ik jou ga kiezen om door te praten hierover. Ja, want je bent, ik heb nog 10 seconden en ik ga niet genoeg kunnen reageren hierop. Maar in de bonusronde wil ik met jou hierover verder praten. Mi kier a invita Faisal pa nos por sigui elabora riba e parti salud mental y met name con nos ta bay haci atractivo pa studiantenan por bin bek Aruba pa yuda nos riba e parti aki. No, danki pa no pa nos por elaborá un bia mas riba e parti aki. Bo a toka diferente punto, tambe puntonan ku a touch otro di e studiantenan aki, entre otro kon nos hasié atraktivo pa personanan bin bèk. Mi ta kere atrobe e parti di studielening ta hunga un ròl hopi importante ayanan. Nos mester hasié atraktivo pa boso di bèrdat kier bin bèk tambe. Teniendo na kuenta e debe ku boso tin. Nos tin un shortage grandi den e sektor soshal tambe, spesífikamente pa e parti di salud mental, pero p'esei tambe nos kier hasié mas atraktivo pa boso por bin bèk dor di sigui oumentá e fondonan pa e fundashonnan ku tin un ròl hopi importante den esaki. Mi a skuchá bo bisa tambe ku bo juist no kier bai den e parti privá, pasobra e ora ei lo bo din un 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 clase, e higher income class, anto abo juist kier mene mi a comprende yuda e otro segmento di nos Sí, mi comunidad. ke elaborar riba esei tambe. Correct, Ora ok. ku kaba, sí. No, no, dal Ja, bai, ja. Sowieso, mi tambe ke traha un winst. Sí. Esei mester. Si mi Correct. bin Aruba, Aruba ta Exacto. caro, ta birando mas caro. Sí. Nos sa ku den sector social, bo no ta gana hopi placa. Of bo ta bo tin bai traha priva, si traha den por ta psicologie, psicoloog, familiepsicoloog bijvoorbeeld, of sa, den e sector ey bo ta bo ta gana bo placa. Pero ya caba nos tin shortage na psicologen, sociale werkers. Dus ami bai traha mi placa, mi ta yuda mi comunidad. Correcto. Y y p'esey mes atrobe nos ta percura pa tog nos tin salarisstructurennan competitief. Dus ku e merkado, entre otro Stichting Huntu tin esaki, pero tambe Respaldo. Honestamente e salarionan no ta malu, dus pa e parti ei e no lo ta un struikelblok, al kontrario. I mirando e shortage atrobe, tin hopi espasio pa boso por bin bèk. Mi ta kere un parti hopi importante pa nos perkurá tambe pa e studiantenan bin bèk ta dor di sera akuerdonan. For di nos ministerio nos ta eksplorando e posibilidatnan aki. Den e kaso aki riba e tematika aki ku Hogeschool di Den Haag, Haagse Hogeschool, pa nos por haña e kolaborashon ei pa studiantenan ku ta kabando un rato nan e studi ya kaba por bin loop stage serka nos i despues por haña un kupo di trabou. Nos tin un kolaborashon asina aki tambe spesifikamente pa e parti di departamento departamento di mucha i hoben ku Windesheim, tambe un hogeschool na Hulanda pa di e forma ei nos hasié mas atraktivo. Dus, Anos sigur ta para habri pa esaki, mi ta kere atrobe haci e posibel pa boso bin bek atende cu e studielening. Awor e mi a menciona tambe, mi sa cu un factor tambe ta e parti di vivienda. Tereno ta schaars, mo di bisa, dus mi ta kere ya nan tambe nos tin winst te behala pa haci e atractivo pa pa boso bin bek. Ja, oké, dank u esey. Awo un follow up eigenlijk ta, bo a bisa haci e hopi atractivo pa nos bin bek, tin hopi lugar pa nos bin bek, er is veel vraag erna. Dikon bo ta kere ku nos tòg no ta biniendo bèk? Esei ta otro pregunta ku mi a hasi bo. Pasobra inderdat manera bo ta bisa eigenlijk tur e ingredientenan ta positivo foral den e sektor aki pa boso bin bèk. Dus mi ta mi a skucha bo bisa ku e struikelblok di mas grandi ta e studieschuld un rato. Dus yanan mi ta kere nos ègt lo mester bai focus. Si bo wak un rato e partijprogramma di nos partido tambe pa e upcoming elections esaki ta bai ta un di e puntonan di prioridat. Pasobra nos tin un shortage no solamente den e sector aki, pero pero all all across the board. Anto p'esei nos mester atende ku e parti aki. I kon esei lo, kon esei ta, si ami, ami no sa kiko ta mustra, kon esei pa un hende ku ta bezig ta wak, kon esei lo mustra eigenlijk di boso partido bijvoorbeeld? E lo mustra eigenlijk ku bo ta bin bek Aruba, bo ta traha un ekis kantidat di aña, a la e konsepto di un studieopdracht, bo ta traha un ekis kantidat di aña, anto e ora bo por bin na remarke pa un kwijtschelding. Di bo di bo studielening. Mi por imaginá un sinku, seis aña por ta mas, ménos. Mi ta kere e lo dependé un ratu di e studieschuld. Tin personanan ta studia mas kòrtiku ku otro, dus tur e faktornan ei lo nos mester analisá un ratu pa wak na ki fórmula nos ta yega e ora. Sí, oké. Anto si mi ta komprendé un sociale werker ta traha ku e gobièrnu, nan ta val ònder di gobièrnu. Korekto. Ami komo toegepaste psycholoog no ta kai bou di gobièrnu. Als ik hier kom, mi mes tin ku buska mi mesun market eigenlijk, kon ami ta bai traha akinan. Bo tin voorbeelden por ta pa un toegepaste psycholoog kiko ami lo por hasi akinan? No, honestamente no. Ya nan mi ta keda debe bo. Lo mi mester bai buska informashon ei. Pero semper bo por akudí un rato na un di e fundashonnan, no? Ami lo konsehá bo bai na Stichting Huntu. Stichting Huntu, por sierto, a saka poko vakatures tambe resien. Unda esaki, unda nos por haña esaki? Pasobra komo un studiant, studiante na Hulanda mi no a wak. Si. Stichting Huntu tin nan website, pero nan tin e edifisio nobo tambe na Dakota. Anto ya nan semper bo por gewoon walk in, anto bo por haña informashon un rato di kiko ta loke nan ta nan ta brindando un rato na kuponan di trabou. Si. Ok, interesante. I respaldo souiso tambe semper bo por akudí na dje. Esei mi a tende recently tambe. Korekto. Ando bo heel kort, pasobra nos no tin hopi tempu mas. No, mi lubida e pregunta. Bo lubida? Mi a kaba di lubida e pregunta. Kuantu aña bo falta pa kaba bo studie? Mita aña. Mita aña? Si, anto mi ta bai hasi mi masters. Ok. I tin un stage periodo ainda upcoming of no? Esei ta mi pregunta. Ok. Pero ta den kaba, pero anyways. Bo ta welkom si ka nos en todo caso. Ok. Si ta about stage, kon nos hasi stage mas aksesibel pa studiante. Ok. Mi ta kere dor di yega na konvenionan ku e universidatnan na Hulanda. Ja. Right Rocco, Faisal ta de ultimo in-person student ku nos ta tin pa bo awe. Yes. Awoki nos ta mai move on na e di tres segment, ku ta unda nos ta inclui dos studiantenan lokal pero ku ta bibando afó. Nos ta haya nan ta trese un fresh perspective to the table, nan a experiencia biba afó i nan a experiencia sistemanan nobo, cultura diferente i mi ta kere nan por add un touch diferente ku esunnan aki nan no tin awe, no offense na niun hende. Mi ta bai awoki pasa bo e iPad, anto bo ta play e prome pregunta. Ora bo kaba di play, feel free si bo kier responde na ami of bo por responde direct na e camera tambe. Mi nomber ta Alviana Arends, mi tin bintidos aña di edat i mi ta studiando Psicologia na Hulanda. Considerando cu e proyecto di POHGGZ a wordo implementa recientemente como un plan preventivo pa combati problemanan di salud mental, mi pregunta ta kico ta e siguiente stap pa haci e proceso di yega na ayudo mas fácil pa e comunidad di Aruba. Masha masha danki pa e pregunta. Práktikamente ful e maneho ta basá pa hasi e kuido mas aksesibel. Esaki nos ta hasi entre otro dor di a invertí den e proyekto di POH-GGZ, ya kaba bo ta baha e drèmpel ei ora. Pero na final di dia, ora ta trata e kuido pa loke ta trata salud mental, bo mester di profeshonalnan pa atendé ku e parti aki. Teknologia no ta e solushon, dus ègt personal i pa e motibu ei nos mester keda aloká mas fondo pa e diferente fundashonnan ku ta atendé ku e parti aki. Ya caba nos a bin ta aumenta esaki pa Stichting Hunto y pa Respaldo y esaki ta e manera tambe cu nos lo sigui aumenta e fondonan. E ta hopi importante tambe cu awor aki, vooral p'e parti di psicologonan, e parti di hulpverleners, mi ta kere nos mester bay percura un rato pa nos logra haya nos profesionalnan bek, pero tambe wak den nos region un rato con nos por haya mas profesionalnan pa reenforsá e fundashonnan aki pa di e forma ei e kuido por bira mas aksesibel. Un punto importante tambe ta, nos a bin ku un verwijsbeleid nobo, anto di e forma ei nos tin tur e stakeholdersnan aligned, anto nos no ta traha langs elkaar heen mas i di e forma ei un persona por haña e kuido mas lihé tambe, no solamente ta wòrdu señalá mas lihé, pero e por haña e kuido tambe na momento ku e tin mester di esei. Dor ku e verwijsbeleid ta uno mas mihó, mas efisiente awor aki. Danki Rocco. Alviana, mi ta spera el responde bo pregunta. Awor nos ta bai pa ultimo pregunta djawe nochi. Bon nochi, mi nomber ta Santiago Montemiranda Aguirre y actualmente mi ta bezig ta haci un Masters den Management of Innovation in Sustainable Business Development na Ålesund, Norway. Awe nochi mi kier haci un pregunta tocante e comunidad LGBTI na Aruba, dor cu esaki ta un tema di controversia politico na diferente pais europeo, anto esaki ta di mi interes na e pais di Aruba. P'esey mi kier a puntra bo opinion tocante aplicacion di ley of penalidad pa delito comete basa riba orientacion sexual, identidad di genero, expresion di genero of caracteristicanan sexual, considerando e delitonan aki como delito di odio. Masha danki. Masha danki pa e pregunta Santiago. E ta asina ku ya kaba na Aruba den nos konstitushon esaki ta ta prohibí i honestamente nos no ta mira ku bo tin hate crimes ta wòrdu kometí kinan na Aruba. Dos aña pasá nos mester raportá tambe riba e temátika aki na Genève den e kaso aki, e komishon ku ta atendé ku e parti di derecho humano. I pa loke ta trata e paisnan karibense den Reino, foral Aruba, nos no ta señalá esaki. Pa loke ta trata e komunidat LGBTQ, mi ta kere ta importante pa nos ha keda hasi e tópiko aki bespreekbaar den nos skolnan tur kaminda práktikamente pa evitá Manera a pasa algun tempu atras ora nos mester a trata e lei di matrimonio di mesun sekso, bo ta bai haña e divishon, e segregashon den nos komunidat. Mi ta kere esaki ta e promé stap, sigui enfoká riba e parti aki, invertí den fundashonnan manera Famia Plañá, ku por sierto tambe ta un di e fundashonnan ku den presupuesto binti 25 ta bai haña mas fondo juist pa e parti aki keda haña su atenshon. Pasobra esaki tambe ta un parti hopi importante pa e well-being en general di nos muchanan. Pa nan por hasi escogencianan cu nan ta sinti nan mes comodo cune irespecto di kico otronan y nos comunidad ta pensa. Y por ultimo, un parti hopi importante tambe ta cu den e opleiding un rato di cuerpo policial, agentenan policial, esaki ta haña su atencion tambe pasobra e punto di salida ta semper Nos no mag di diskriminá irespekto di religion, preferensia polítiko, pero tambe e parti di seksualidat. Danki Rocco. Esei ta ultimo pregunta djawe. Mi no tin nada niun surprise mas pa bo. Awoki di mi parti mi kier bisa bo danki pa duna i danki pa bin kinan. Mi ta asumí ke ta tuma hopi kurashi, mi no ta sinta einan dus mi no por papia pa bo. Pero pa bin kinan tòg, face the future manera nos a bisa. Danki tambe na tur e hobennan ku a duna ei. Pa mi bo a do a great job. Mi kier a puntra abo, como experiencia tabata awe? Hopi bon, hopi leuk. Mi ta haña e tipo di programanan aki hopi importante y honestamente mi ta sinti nos no mester hacié solamente prome cu eleccion. Como politico semper nos tin acceso na radio, na television, Pero bo ta ripará ku e tipo di programanan aki tòg ta diferente. E ta ègt bai riba e kontenido so. Nos no ta papia di otro polítikonan, nos ta ègt address e issuesnan ku ta importante foral pa e generashon aki. I ami lo enkurashá bo, Mauro, pa sigui hasi esaki, pero no solamente promé ku elekshon, just keep doing what you're doing pasobra ta hopi bon. I mi kier a gradisí tur e studiantenan presente awe pa boso input tambe pa ku esaki. Pasobra ami tambe ta siña. Dor di esaki mi tambe ta siña di boso y caminda nos mester adapta manera nos lo haci esey tambe sigur sigur. Danki Rocco, mi tin puru pa enkurashá sponsornan tambe pa sigui pusha mi durante aña pa hasi pa hasi show posibel. Awor ke mi a kabi kòrda mi tin un pregunta mas, sorry awor. Ok. E no ta klap. Mi no gaña si, mi a lubida ful. E pregunta ta, ya bo skucha e pregunta ki hopi bia e ultimo añanan aki, dikon. e comunidad mester vota pa Rocco Chong y of partido di mep? Mi ta kere, na prome lugar bo mester vota consciente. Esey ta hopi importante, busca e informacion corecto pa bo ta bon informa. No bay tras di kico hende ta bisa, no bay tras di loke politiconan ta bisa, haci bo mes un research. Wak kico ta e programa di e partido ku bo ta sinti bo mes afiliá na dje. Wak p'e ta un programa realístiko, hopi importante. I despues ora bo yega na e eskohensia pa un kandidato, mi ta kòrda di ami mes mester a vota pa promé biaha, mi kier a vota pa un kandidato ku ta bon prepará. Personalmente mi tin diferente estudio, dus mi a studia ègt e parti di polis na Apeldoorn, pero mi tin un masters tambe den business administration. Ke mi mi ta sinti ku mi a prepará mi mes debidamente. Banda di esei tambe mi ta kere vota pa un kandidato ku tin eksperensia. So na final di dia nos ta papia di polítika nobo, pero e issuesnan ta keda igual, e solushonnan ta keda igual. Mi ta kere loke ta hasi e diferensia ta un persona bon prepará i un persona ku tin eksperensia pa por goberná. Dus humildemente mi ta kere mi ta bon prepará riba e parti di edukashon, pero mi tin basta eksperensia tambe, apesar di mi edat yòn di 41 aña. Dus bo por ta sigur ku si bo duna mi bo voto di konfiansa, mi lo sigui traha duru mirando e preparashon ku mi tin. I hopi importante tambe, bo lo vota pa un kandidato ku no tin yun sponsor, dus mi por traha freely i ègt tuma e desishonnan ku ta benefisiá Aruba den e kaso aki. Nice, thank you Rocco. Thank you. Prome ku nos sign off, mi kier a bisa danki na nos sponsornan, e manera Rocco a bisa, e ta enkurashá boso pa sigui pusha e programa aki durante ful e aña. I e sponsornan aki ku mi kier skucha e mensahe aki spesifikamente ta Subway, Exa Technologies, Simart CMB ku Lava. Bruno, si ta oke ku bo, seguimos todo el año. Si, si bo no mind. I mi kier a bisa boso, nos ta bai ta posting un episodio nobo tur djaluna, djaranson i djabièrnè riba Facebook anto riba YouTube. I por ta e ultimo siman promé ku elekshon nos ta bai boost e op pa tur dia durante e siman ei. Si esei ta hasi ku nos ta fete djesinku episodes. Pero si bo gusta esaki please follow e page i keda pending. Nos ta wak boso den e next episode.